guys, terima kasih buat lo semua ngentot. Gua masih stay di sini anjing. Ya, belum ada yang nonton. Gua video ngentot ke video ini. Gua mau upload ini semua masih stay di sini. Ada Atma, ada Rizky ngentot ini. Gua sangat terima kasih sama lo semua yang ngentot. Mana ada orang-orangnya ya? Karena lo itu kontol ya. Emang lo kontol itu. Ini anjing. Lo ngomong main kena rumah lu. Jadi gini. Anda tahu memang? Assalamualaikum. Mama ngentot ya. Anjing lu kontol. Anjing. Lu ngentot semua anjing. Gua ramen di sini anjing. Yang ada kontol itu semua ada di sini semua. Ih, bini gua itu cantik banget. Bisa anjing bini gua. Oke. Ya. Aku ingin kontol yang gede banget.